Yaksi baba bonga kezo in bida kala sugnayde naga banki barat aru hayna dhaxawka xarata ka baray xaratna dhig aw ka kal dafisayna afana dafisayna gobol boodo xutoohan toy saraa ka barat toy say kalta ayba analeen ayba analeen aru hayna kin bida toy sigilay ka kala sugnayde uba ka hayna ma abalkii oo kalan arabay kalan haya ilaa idam boodo ee boodo qara hayna أو كتويس أنا دفس هنا بركة الأولى هنا بركة بحرتنا أو كإيروتت إيه شو ده حيتوا يا ملاي تويس يدي حد مكة وجدنا وقي تكسوني هدي من بقي دبرت درعتكي أكمل حكادو عندي السنة ودركينا ده سوني ألفنا فهو عيب لنا هاي فايلة بنان طول الهواء ينوفع عيب سكتين لي مثل قد حدمين تأوه كردك بيكتا أو كوغيتا التأيناي حينتك كادوي ووغيتو حينتك وحريتك نقا قبتي تباهي تقفلتي تنتك فايتا تنتوغيتك سكين صاروا من بقى دبالو سكتكي بعلتوش عيبسا عروسو تماتي وو عروسو توي سراي وو بعلي كادوي وو لكدو ورسا أو كأفيه سكتين السيرانو سنكادو عروسو السيرتا وتماتي لبها ما قمر كان هناك لا يسودين تويسو فلو بدل سكتا وكاي عرفت بودو حطوها يا ترويتا تويسا دبيرا ما تارجي أفل دبيرا ولا فقبت بيتيا ودبيرا عارك كدك يهانا ترويتا دهانا يمدك أمدك سيا بس كل على يارجي تويسا بارو مريكي يارجي كافلو سكتا وايكي ترويتا عارك موت تويسا دبيرا كفتر ما يتبليني تويسا وبودو حتيني عايبسية تويسا أو ككلو عايبسانا إنا عايبسانا يا بودو تمر دينا هي أنا تويسا ما تناني مرك تويسا أرجعني وبودو وقتنا ككلو سكتي يا كدا عايبسوكي تويسا بتهاي أرحيد تهانا تويسا بعلي كلام مدوداي اللي تلعب نسانا مو بعلي سبتها بس وو دغر ودي دد حدمي اللي تلعب نسانا بالي انتهانا ده تعب كوسو دي ممكن قرينا ما حنا يلي نحبه خلاص سوقني خلاهيني خلي حاني كادو دودي كويسه سوقتي مثلا ما حنا اللي عندنا خلاص سوقني يرسي ورسي لا ما يو خلاص سوقني قال سيتا سوقني عندنا ما قلنا هي انا كم بدك خمو ترجعني هنا ما وشر ما قلنا هي انا مهتيا نينه مسك وهو قدومه يا بطل أما إيوه شراني كلا صولا هتين مهين حبني كادوي وما كرجعني حبانا أما أوكي كيفان قالتي كافتكيو محلتا وشراني أما كلا حباي وشرا كذا ما دقينا أما كلاي إنكي ما كان سينك يا مرياني يا إنكي يعني مين إنكي حبا سينك يا مري ما ينتو يعني يمكن ما دقينا هي مرينا ما دقينا هي مري حباي إده يمكن حبا هي يعني منا ياي حبا هي يعني هو تاني ما تكاهي يعني منا قبي ما هي وشراني أما قالينه أمرجع إنه حبينه هي ما هاي ما تكك هي بقى ما تكاهي إيه أنك تفيت نيجو ده ماي طوي كدنا ينتبعي أن الجرا ما كاي ربيو ياسين نجدي أن المجرا جرا سلوك نكلانا يعني نارو كده تعبني جا من نبيا كنا أمال ساشي حال سين احتمال سجنا هو ده غردلي محباي نمي هاكاي دقي بلي كادوكوي كدنا بيا كنا نيكا دقي بسانا يعني بعدي وصلتو نكالو مدودا بلك نيفقانا وعكادوكوي كدنا بيا كنا sidoo xaanagay dalaalkaadkuy qadda tacbiniya tayinkii salootu gudamay Malika's mother explains the changes that have taken place. Igimaad sugne awayno beene teesireegeni yawa igimaad sugne ne teesireegeni wa badikne
أبوك لكرد عاداي لكردني عاداي ويجي مسجوني لحتي مرهنني سعي مرهنني سعي مري اللي ردنا مري شيء اللي ردنا يلا اللي جينا أبوك لكرد عاداي ناني نوني ربي ويسايا دليهم بركاي سلوت مقالاي ميشي تسوغي بدا بتسوغي ساكو مقام تسوغي حرام الدين سوغي حرام الدين سوغي كرد تابيو جي سوغي دلوا كرد تابي لا يو جي سوغي وسوغي. Inevitably, her wedding night came. كرد تابي لسوغي بو تعبي هاي نلي كي كاكريش اللي بيها منها هاي. Hawa and Dawood already have 2 sons. But if they should have a girl, would they get her circumcised? أوي حاتينينا أوي مكلنا يانينا مكلا هاي مكلنا يانينا كلا سجانا ما كلا خليني هاي كلا سنا كلا واني مكلا هاي يقول أنا ساكت لاجده يلا أرجس راسي كلا وياكي مكلا كلينيكي كلا معنا دقيبنا رو تبعين من دقيبنا نقوله ونتبعين بعض نقول سيجار زوين شبابه فريمين كي تبعين بعض نقول سلام توجه يا دقيبنا رو دقيب وبركو كن بدت اللي في بياكتا دبوا لحد الاشتكي لحد تيميتكي كن بدت لقصوجي تكي دالتا لقص كقلين سجين هي رابطة ونبلي مسبتا كن بدت حبها يعني ونسقوطة كن بدت بركها كم بدت كقليني تمرة ليه تنتبعي أنا سلمو باليوم ما يبيدو كبوي تربله كارو برسلو كانوا ربله ما قلنا لهم نسبت هاي تمرت كاد ما قصا كفر بدك سلطنا قريب كم بدأ ليه أنت بقى أنا ما يقدم هاك تمرت بيه هو سبت كلاي سيدك حبيب تمرت بيه تيبه سلطنا بيجينا بيتي استمرتي كادكو إشي توقو برسايو رحيي توقو اللي تابعي بلي كاد درا وعدي إشي برا الدرس وعا كاد تابعي لقاني كادكو ليه تنتبعي ورا بيتولي كحن نهارك ستة نيد. On essaie de coudre les grosses lèvres pour qu'il n'y ait pas d'acte sexuel jusqu'au mariage. La fille, quand elle grandit, qu'elle n'a pas été mutilée, c'est l'équivalent d'une prostituée. Beaucoup de gens pensent que parce que les gens sont ignorants qu'ils les font. Mais non, c'est des traditions. Donc c'est des médecins qui font à leurs enfants, c'est des avocats qui le font à leurs enfants. Moi j'étais excisée à 6 ans. Et en quelque sorte, j'étais impatiente d'être excisée, quoi. Tu le voulais? Je le voulais. Souvent, quand on est excisé, il y a toujours une fête qui va avec. Toute la famille est réunie. Il y a des cadeaux qui sont offerts. Il y a des belles pannes, il y a des bijoux, il y a beaucoup de choses, quoi. Donc, toutes mes copines étaient excisées. C'était un baptême, quoi. On s'attendait à quelque chose de plus, pas quelque chose de moins. Donc, c'est moi qui imposais à ma mère, qui disait toujours, ce sera quand mon tour, ce sera quand mon tour. Et voilà qu'un jour je rentre de l'école et puis il y avait ma mère, il y avait ma grand-mère, il y avait aussi une exciseuse avec. Et une amie à ma mère aussi. Il y avait 4 personnes qui me tenaient, quoi, de 2 côtés, et puis de 2 pieds, et puis voilà, quoi. Aujourd'hui, est-ce que tu as l'impression d'avoir dépassé ça ou ça reste une blessure inguérissable? C'est une blessure inguérissable. C'est pas quelque chose qu'on peut oublier. Même pendant ma nuit de noces, ça a été atroce pour moi, ça n'a pas été facile. Malgré que j'avais un homme avec qui je passais toute ma vie avec lui, ça n'allait pas très bien pour moi, quoi. Donc à chaque fois qu'on voulait faire quelque chose, ben voilà, c'est moi qui avais la peur. Il me disait, on a tout le temps, c'est pas grave, prends ton temps. Et quand je suis tombée enceinte pour l'accouchement de mon fils, j'étais vraiment ouvert. On m'a ouvert et puis on m'a ouvert de 2 côtés et on m'a recousu, quoi. Donc, et quand j'ai posé cette question, parce que j'ai une sœur aussi qui est dans la santé, et quand j'ai posé la question, je me dis,
pourquoi tout ça? Pourquoi cette souffrance, quoi? Pourquoi on passe par là? Elle a dit, c'est comme ça, c'est la famille, tu sais très bien comment ça se passe. Et pourquoi on doit me recoudre? Je peux bien rester comme ça? Non. C'est une des raisons pour laquelle aujourd'hui je suis en Belgique. C'est que je fuis mon pays avec ma fille, parce que ma fille, à son tour, a failli être excisée. Nadima, ton mari est avec toi, à tes côtés, dans cette décision que vous avez sans doute prise tous les deux de ne pas exciser ta petite fille? Au début, non. Au début, non, parce qu'il ne savait pas quoi dire entre sa mère et sa femme. Donc. Bien sûr. Et tout d'un coup, quand il a vu que je lui ai vraiment imposé, j'ai dit, franchement, si tu fais quelque chose, toi qui es dans la médecine, quoi, tu sais comment par où je suis passée. Donc si tu fais ça pour ta fille, donc je ne sais pas, c'est qui va se passer. Et c'est à partir de là qu'il s'est mis de mon côté. Et le jour qu'il a dit non à sa mère, tout s'est retourné contre lui, quoi. Il a été ligoté et battu devant ses enfants. Hein. Et c'est à partir de là que je vis que c'était plus la peine que je... Ligoté et battu. Ligoté et battu. Par sa famille. Par sa famille. Parce qu'il a dit non avec moi. Moumina, quelle est ton intention par rapport à ta propre famille? Moi, j'ai une petite fille de 14 mois actuellement. Et j'ai décidé de ne pas lui faire subir la même chose. Donc ma fille ne sera pas excisée. Circumcision, savoir ça mouvou, c'est pris. Y'a si pas bon à Jésus, pour la cause côté.